إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد. Къуръано вайна дуьйцу дийцарш дуккха а цу Къуръан чохь, цунах вай масал эцархьама, цунах вайна хьехам хилархьама. Къуръано дуьйцуш долу дийцарш я Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадисера, уьш ша деккъа цхьа дийцарш, я цхьа хазаллин, я бер дижош дийца, цу кепара деккъа дийцарш хила тӀехдолуш дац. Къуръан дийцарш къаьстина, иза цунах вайна масал хила, цунах вайна хьехам хила, цунах вай пайда эца, цунах вай терго ян, АллахӀ цу дийцаршкахула вай Ӏама а деш, хало тӀееача а, атто тӀееача а, ницкъ болчу хенахь, и ницкъ карарбаьлча а, гӀело тӀееача а, и ницкъ карара маца болу, ницкъ маца хуьлу а, иштта дӀадеха. Цу агӀонашкахула вайга пайда эцуьйтуш дуьйцуш ду АллахӀ вайна и дийцарш цу Къуръан чохь, цунах масал эца я цунах пайда эца вайна хиъчхьана. Иштта дуккха а долу Къуръан чуьра дийцарех ду, ткъа цул хьалха аьлча, цу Къуръано кӀезиг а ца дийцина и дийцарш. Къуръанах кхо дакъа дича, цхьа дакъа деккъа дийцарш дуьйцуш ду. Цунах кхета дезарг хӀун ду? Вайн дин дохьуш, вайн дин дуьйцуш, вайн закон дуьйцуш доссийна долу АллахӀ Къуръан чохьа кхаа декъах цхьа дакъа деккъа дийцарш дуьйцуш муха хуьлу? ТӀаккха и деккъа дийцарш дацара уьш цундела. И дара кхета дезарг. Ткъа иштта и цу дуккха а долчу дийцарех ду цу Къуръан чуьра АллахӀ вайна дуьйцуш дийцар Ӏад къомах лаьцна. Ӏад къам, уьш ша АллахӀ царна делла хилла долу ниӀматаш дагардеш, АллахӀ царна белла хилла ницкъ буьйцуш, доьзалшкахь царна йина йолу шорто, даьхнишкахь царна дӀаяьстина йолу неӀарш, догӀмашкахь царна елла йолу андал, иштта дӀадеха. И дерриге деллера АллахӀ царна. Доьзалш беллера, дуьне даьхнегахь шорто йинера, дегӀан ницкъ а беллера. Иштта кхидӀа а АллахӀ шайна делла долу ниӀматашца уьш керстанал дан боьлча, АллахӀ шайна делла долу ниӀматах пайда уьш ца эца боьлча, АллахӀ шайна делла долчу цу диканах уьш кхета ца кхетча, цара цунах керстанал дича, цара цу дерригенна букъ берзийна, Далла дуьхьал и даьккхича, Делан дозанаш хедо уьш бевлча, церан чаккхе муха хилира дуьйцу вайна. Къуръано сих-сиха хьахдо и Ӏад къам, церан дийцар кӀезиг-кӀезиг меттигаш, кӀезиг-кӀезиг кийсакаш юкъ-юкъахь. Цу Ӏад къоман дийцарехьа бусулба нахана дог тедар долуш, цу Ӏад къоман дийцарехь боьхачу нахана зулам дайшна хьехам болуш. Делахь пайда оьций цу бусулбачара, цу зуламхоша, и ша хаттар ду. Оьцучун и пайда болуш, пайда эца луучун и пайда болуша, гӀелонехь болчу бусулба нахана цу дийцарехь пайда болуш. Муха аццул гӀелонехь хилла болу бусулба нах аццул нуьцкъала дайшна хьалха, аццул дуьненан даьхнаца, ницкъаца, дегӀан могушаллица, ондаллица, ас дерриге а агӀор АллахӀа шаьш айбина хилла долчу цу нахана хьалха гӀийла лелла болу нах АллахӀа тола муха бира уьш? АллахӀа муха ийцира чӀир цу зуламхошкара? АллахӀа муха хьаькхира уьш кху латта букъа тӀера, дӀа муха хьаькхира уьш АллахӀа? Царна мох хьакхийтина, цу мехаца уьш тӀема а баьхна, уьш тӀема а бохуш, оцу шайн даккхий догӀмашца Ӏункур лаьттах бетташ, и гӀортош кегъеш АллахӀа хӀаллак муха бира уьш? Муха ийцира цу зуламхошкара, цу цаьргара чӀир АллахӀа муха ийцира? Муха бира АллахӀа царна бекхам, мисканех дог хьостуш, мисканех дог тедеш, муха ийцира АллахӀа цаьргара чӀир, дуьйцу вайн Къуръано иштта дӀадеха. Цу Къуръан дийцарехь, цу ХӀуд къоман, ХӀуд пайхамар АллахӀа вахийтина волу цу Ӏад къоман, цара къобал ца веш, цара керстаналла деш цу шайна ваийтинчу пайхамараца, уьш ца боьрзуш, Делан дине, Дала бохучунна тӀе ца боьрзуш, АллахӀа шайна делла долу ниӀмат, АллахӀа шайна дина долу диканаш и Деле ца дуьллуш, мелхо а цу АллахӀа шайна деллачух керстаналла а дина, уьш цу АллахӀан дуьхьал бевлча, шайн цу ницкъаллица, кураллица, шайн цу ондаллица, цу шайн даьхница, цу шайн шорталлица уьш куралла етта боьлча, АллахӀа хӀаллакбира уьш, тӀейогӀуш марха тӀе шайна йоьлча, и тӀейогӀуш йолу марха, иза-м догӀа дохьуш йохура вайна, аьлла, шайна догӀане сатуьйсуш Ӏаш болуш, АллахӀа цу марханашкахь чӀогӀа, чӀогӀа сийсаз лазаме Ӏазап доссийра царна. Мехаш хьакхийтина АллахӀа, цу мехашца хӀаллакдира и Ӏад къам, оцу шайн берриге ницкъаца, оцу шайн дерриге кураллица АллахӀа, цу мехашца тӀема дохуш церан дерриге даьхнаш, церан дийнаташ цхьаьна, шайн даккхий догӀмаш, цу шайн даккхий догӀмашца, и догӀмаш цхьаьна тӀема а дохуш, цу мехнашца, цу мехашца АллахӀа цу кепара Ӏазапца хӀаллакбира уьш. АллахӀа Къуръан чохь шайн хьокъехь дийцина болу, шайн хьокъехь АллахӀа вайна куц хӀоттийна болу: «إرم ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد». Уьш муха нах бара, и Ӏад къам, уьш муха бара, и Ирам олуш долу церан, цу юкъара церан хилла долу тайпа, и «إرم ذات العماد», и яккхий цу хӀусамаш, цу хӀусамаш чохь бехаш долу и тайпа, и Ирам олуш долу тайпа, «التي لم يخلق مثلها في البلاد», АллахӀа цу тайпа мехканашкахь цу тайпа нах АллахӀа кхоьллина а боцуш, оццул чӀогӀа нуьцкъала, оццул даккхий догӀмаш долуш, андий нах хилла болу уьш, и шайн ницкъаха, цу шайн андаллаха, я шайн шорталлаха, я шайн дуьнен даьхнеха цхьа а Дала орца ца хилира царна. Цу цхьаннеха бала пайда а ца хилира царна. АллахӀа хьаькхира уьш дӀа шайн бухе царна, церан доьдойуш, церан кхин тӀаьхьа дис, церан кхин тӀаьхьа дис хӀуъа ца дуьтуш АллахӀа хӀаллакбина дӀабехира уьш. Иштта хуьлуш яра зуламхой чаккхе даиманна а. Кхин дӀа долу дийцаршка а хьо цу Къуръане хьаьжча, даиманна а зуламхой хилла йолу чаккхе яра иза. Боьхачу нехан хилла йолу чаккхе яра иза. АллахӀа шайна деллачу дикан баркалле ца хиллачеран хуьлуш йолу чаккхе яра иза даиманна а. Муха вира АллахӀа ФирӀавна цу шен кураллица, цу шен боьхаллица, цу шен ондаллица, цу шен ницкъаца АллахӀа хӀаллак муха вира? ХӀара хиш дац шена буххул лелаш бохуш цо куралла йиттина долу хишца АллахӀа муха вира и хӀаллак, и хиш цуьнан тӀехула лоьлуьйтуш? Муха вира АллахӀа хӀаллак Намруд, Намруд паччахь, ша воцург кхин Дела ву хьан, ИбрахӀим-пайхамаре баьхна волу, муха вира АллахӀа и хӀаллак? Мер чу чуьрк яхийтина, мер чу чуьрк яхийтина, цу шен лайне, шен хьалха хиъна Ӏачу лайне, шен коьрта тӀе мийра а боьттуьйтуш, хӀаллак муха вира? Цу коьрта лазарах кхин тоха са доцуш, аса коьрта тӀе хӀума тоьхча жимма шена волий хеташ, Кхин ша кӀадвелла и корта дӀабетта, ас шен лайне коьртах шена мийра боьттийтара цо, тӀе ког боьттуьйту шен лайне, оццул хӀаллак муха вира АллахӀ? Муха вира АллахӀ хӀаллак? Муха бира АллахӀ хӀаллак иштта кхидӀа дуккха хилла болу зуламхой? Муха йира АллахӀ церан чаккхе? Муха дира АллахӀ Ӏазап доссадар Самуд къоман? Муха дира АллахӀ? Иштта дӀа мел дара уьш тарихехь АллахӀ вайна гойтуш? Муха вира АллахӀ хӀаллак? Муха вира пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Муса пайхамарна иштта дуьхьал лаьттина волчу ФирӀавнаца ваьлла, цунна дуьхьал лаьттина волчу ФирӀавни министр а хилла лаьттина волу ХӀаман муха вира АллахӀ хӀаллак? Ас шен дерриге даьхнашца, ас шен дерриге даьхнашца, шен хазнашца лаьтта буха вогӀуьйтуш, шен доьзалшца, шен хӀусамашца, шен берриге бахамца, кхин цхьа а цунах асар ца юьтуш, ша дерриге цунах хӀоттаделларг дерриге а латто дӀахуьйдина, кхин вац, дӀавели, муха вира АллахӀ хӀаллак кху уммат ФирӀавн ву аьлла волу Абу ЖахӀла а муха вира хӀаллак, варсовнах муха сийсазаллица вира АллахӀ и хӀаллак, муха сийсазаллица, ас со бохуш болу турпалхой а дуьхьал хӀитта Абу ЖахӀлан, Абу ЖахӀлан дуьхьал хӀитта ца хуьттуш, оццул майра, оццул доккха дегӀ долуш, дегӀан ницкъ чӀогӀа болуш, оццул буьрса хилла волу, цу заман цу керстанехан эскар юкъахь генерал хилла волу Абу ЖахӀл, шен боьхаллица, шен шогаллица, шен къизаллица вевзаш волу Абу ЖахӀл, къинхетам боху хӀума шен дагах хьакхаделла воцуш волу Абу ЖахӀл, шена ас со боху зоьртал нах дуьхьал хӀитта а тӀамехь ларлуш хилла волу Абу ЖахӀла бераш вийра. Бераш вийра, 15-ра далаза волчу шина беро, дацара уьш вуьшта дийцачан бераша, уьш къонахий бара. Амма церан цу Абу ЖахӀли валар хилира, цу кегийчеран карахула валар хилира, вуьшта аьлча, ша цу валарца дозалла хуьлуш ма-хиллара, цу валарца дозалла хуьлуш ма-хиллара, масах, Ӏали, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, пайхамар девешин кӀант, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, виолу халиф волу Ӏалис вийначу цхьана керстан нанас аьллера, шен кӀант хьенан карах велла, хьан вийна шен кӀант аьлча, Ӏалис вийна, Ӏали карах валар нисделла хьан кӀант аьлча, тӀамехь цу и керст вийначу хенахь, цу нанас аьллера, Ӏали карахула веллехь-м шен дозалла ду. Ӏали карахула веллехь шен кӀант, тӀаккха-м ша са ца гатдо, ас со боху турпалхо къонахчун карахула велла шен кӀант аьлла. Дозалла хилла и вуьшта аьлча, и леш волу стага хьенан карахула валар, цхьа пайда боцуш валар хуьлу цуьнан, я цхьа корта айба бина цуьнан, бух бисинчарна а корта айба а хӀума а долуш хуьлу цуьнан валар бохучух, корта айбо цхьа дозалла долуш долу хилла долу и хӀума, АллахӀ Абу ЖахӀл цундела и шех хилла дозалла ца дуьтуш, ша веллачул тӀаьхьа шех дан дозалла ца дуьтуш вира АллахӀ и хӀаллак. ХӀаллак вира АллахӀ и цу кепара пайхамарна тӀехь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и гӀело латтийна волу, гатто латтийна волу цу Макки чохь, цу бусулба нахана тӀехь, Сумайя йийна волу дуьххьарлера шахӀид ислам динехь хилла йолу зудчунна тӀекхевдина, и зуда йийна волу, иштта Ӏаммар, Абу Ясир, масане бара Абу ЖахӀло хьийзийнарш, Билал, и сийлахь асхьабаш, оццул царна тӀехь и дечиг даьккхина волу, и къизалла латтийна волу, оццул бусулба нах хьийзийна махках баьхна волу, пайхамар цхьаьна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен цӀийнах ваьккхина волу Абу ЖахӀли валар а дира АллахӀ цундела сийсаз. Иштта хуьлуш дара даиманна, даиманна а дуьненан тарихехь иштта бен хуьлуш дан а дацара АллахӀ Къуръан чохь вайна дуьйцуш дерг, АллахӀ вайна гойтуш дерг, цу Къуръан дийцаршкахула АллахӀ вайна Ӏамош дерг, вайна чудуьллуш дерг, вай терго эцийта, вайга тидам байта, вайга кхийдош дерг а и дара цу дийцаршах. Цу боьхачу нехан, цу зуламхой, цу керстанехан, цу нуьцкъала дай, цу куралла нахана, миска нахана тӀехь и куралла етташ болчу нехан чаккхе иштта бен хуьлуш яц шуна. والعاقبة للمتقين. Даиманна, даиманна чаккхе иза Делах кхийринчарна ю шуна. Чаккхе и даиманна Делах кхийринчарна ю шуна бохуш, цу Къуръано Ӏамадора вай, синтеме деш вай дегнаш, тӀееана лаьтташ йолу хан-зама хала ялахь а, бусулба нахехь гӀело ялахь а, гуш ерг тӀаккха а ца биллийта бусулба нахе, ца диллийта дог цу Делан къинхетамах, ца диллийта дог, толам цу АллахӀера хилар, цу АллахӀа шена лиъначу хенахь, ша яздинчу хенахь, ша дийцина бахьанаш, Къуръан чохь охьадаьхкина бахьанаш, и бахьанаш тӀехь вай нисделлачу хенахь, и толам АллахӀа ша лург хилар вайна гойтуш, Кху умматехь масане хилла кху умматан тӀееана гӀелонаш, масане хилла дег Ӏийжамаш кху умматехь, кху умматехь кху тайпа сийсазалла хилла а хир юй теша, я кху тайпа сийсазалла муха хир ю теша, оццул сийсазалле муха кхаьчна техьа аьлла ахь тарих дӀаеша, цу тарихехь хьуна карор долу, и нисделла долу даккхий ирчу сийсазлонехь хуьттуш долу суьрташ, и белхаш, и дерриге а тӀехдийлина уьш, тӀехдийлина уьш, и АллахӀа Къуръано ма-дийццара: «والعاقبة للمتقين», Делах кхийринчарна ю шуна чаккхе. И дерриге цхьа зер ду, и цхьа кӀеззиг хан ю, и цхьа кӀеззиг дег Ӏийжам бу, цунна тӀехьа ерг, цунна тӀехьа ерг собарца чекхваьллачун ялсамане йолуш, Дела реза хилар долуш, цунна кхочушдерг эхарт долуш, и гӀело латтийначеран чаккхе жоьжахатехь йолуш, даиманна уьш цу чохь хир болуш, цу кепара хьолаш умматехь дуккха а лаьттина, кхин хӀума ца хилча, кхин хӀума ца хилча, Къарамитийя паччахь церан замангахь, ахь ойла ехьа, ахь ойла ехьа, хьаьж дечу метте, хьаьж дечу метте Макке чу бахана, дуккха хьаьжой бойуш цигахь, хьаьж дан баьхкина болу нах цига хьаьж цӀан гонаха, керста наха а царна хьурмат деш, Абу ЖахӀл, кху уммат ФирӀавн волу Абу ЖахӀла а хьурмат шен лардина долу цу хьаьж цӀан гонаха цӀий Ӏенош, дуккха а бусулба нах бойуш цигахь, хьаьжой бойуш цигахь, цигара Ӏаьржа тӀуг, цигара Ӏаьржа тӀуг лачкъа а бина, дӀа а баьхьна цу керста наха дуккха шераш девлира хьаьж цӀа Ӏаьржа тӀуг боцуш. Дуккха шераш дӀадахара умматан хьаьж цӀа Ӏаьржа тӀуг боцуш. Умматехь суннат кхочушдан, цу Ӏаьржа тӀулга тӀе барт яккхар, хьаьж деш, Ӏумрат деш йоккхуш йолу и барт яккхар бохуш долу суннат кхочушдан йиш йоцуш, умматера ислам, умматера Ӏаьржа тӀуг дӀа а баьккхина, шен КаӀба гонаха, шен КаӀба гонаха лаьтташ болу керста нехан заманахь цхьаьна, цу керста наха, цу Абу ЖахӀлара а цхьаьна лардина долу хьурмат дохош, дӀа а даьккхина, шерашкахь лаьттира хьуна. Дех шерашкахь лаьттира хьуна уммат, ислам уммат, шен хьаьж цӀан гонаха биллина болу Ӏаьржа тӀуг и керста нехан карахь болуш. Мелхо ИбрахӀим тӀехь лаьттина йолу меттиг а цу хьаьж цӀера, иза а лачкъо, иза а дӀаяхьа уьш гӀерташ, иза бусулба нехан ка даьлла, и церах къайлаяхьа, и церах дӀалачкъо ка а даьлла, иштта йисира. Оццул сийсазлонехь хьан моьттур дара цул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа юха уммат кога хӀуттур ду, хьан моьттур дара? Кога хӀоьттина ца Ӏийра уммат, цул тӀаьхьа бусулба дин, цул тӀаьхьа ислам дин, цул тӀаьхьа дуьнен чохь бусулба нехан халифат цхьаьна хӀоьттира дӀа. Цул тӀаьхьа халифат цхьаьна хӀоьттира, керста нехан и туьтеш йохъеш, керста нах бусулба нахана йогӀург схьа а луш, керста нах бусулба нахера хийла орца а доьхуш, бусулба нах, бусулба нехан эскар да меттах дала кхерам бу аьлча, керста махкаш кхера а луш, цхьа кхин йолу керста пачхьалкх шена тӀелата йоьлча, керстачара бусулба нахе орца а доьхуш цхьаьна, оццул онда халифаташ лаьттира шерашкахь, мелхо 100 шерашкахь цул тӀаьхьа латта а лаьтташ, дуьнен чохь дӀа а йоьдуш. Хьан моьттур дара цул хьалха хир йолчу сийсазлонехь, оцу гӀелонехь бусулба нахе кхаьчна йолу, цу хьолехь бусулба нах бехачу хенахь, цу замангахь бехачу нахана хьан моьттур дара, оцу кеппара юханехьа уммат хӀуттур ду аьлла, юханехьа кога хӀуттур ду уммат аьлла, юханехьа чу са догӀур ду уммат аьлла. И ду цундела хӀора бусулбан кхета дезарг, дика хаа дезарг, ислам уммат, Мухьаммад саллаллаху Ӏалайхи ва саллам уммат, иза цкъа а леш дац. Мухьаммад уммат наб кхеташ ду, иза садоӀуш хуьлуш ду, амма леш дац. Мухьаммад уммат, Мухьаммад уммат и делла аьлла хетачу хенахь, юханехьа гӀоттуш ду, юха чу са догӀуш ду. Мухьаммад уммат гӀеллуш ду, амма и гора хаош дац. И гора хаалуш а дац цхьаьнгге, хӀокху латта букъа тӀехь и Мухьаммад уммат, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, деачхьана хааделла а дац. Ду бахахь, 1400 шар юкъахь ахь гайта цхьа зама, цхьа шо, цхьа бутт, цхьа кӀира, цхьа де, хӀокху ислам, хӀокху дуьнен чуьра, хӀокху латта букъа тӀера ислам дин дӀадаьккхина цхьа де гайта ахь. Оццул гӀело, оццул чӀогӀа таӀзарш, оццул нуьцкъалш цара боьхалла шайн къизалла цу керста наха, зуламхоша бусулба нахана тӀехь ялхарх, мелхо цу керста наха и шайна юкъаш бусулбачарна юкъара и бусулба цӀе ерш цхьаьна, уьш шайна лела а беш, шайн гӀуллакхана лела а беш, бусулба нахана бали а бохуш, бусулба нахана тӀе а тосуш, оцу кепара латтийна йолчу цу гӀелонашкахь, цу латтийна долчу таӀзаршкахь, хийлаза бӀеннашкахь, мичара бӀеннашкахь, эзарнашкахь, хӀун эзарнаш, миллионашкахь, миллионашкахь адамаш дойуш, миллионашкахь бусулбанаш горхийшош, бусулбанаш цӀела керчош, аццул таӀзарш, аццул къизалш бусулба умматехь латтийначу хенахь а бусулба дин дӀадаккха ца делла исламера. Бусулба нахера ислам дин дӀадаккха ца делла, гӀелдина, гӀелдина, гӀело тӀе йогӀуш хилла, амма дӀадаккха ца делла дуьнен чуьра. Къуръан дуьнен чуьра дӀадаккха ца делла. Къуръан тахана дуьнен чуьра дӀадаьккхича а, цу Къуръанаца керстано мел бо тӀом, дагадо Къуръан тӀе когаш бетта сийсаздаккха гӀерта, хьайн луъург де. Хьайн луъург де цу Къуръанах. ХӀокху дуьнен чохь мел долчу Къуръанах цӀе таса хьайн лаахь, Къуръан дӀадаккхалуш дац дуьнен чуьра. ХӀунда аьлча хӀокху дуьнен чохь дицделлачух тера ду, я ца хуучух тера ду, цу зуламхошна, цу керста нахана ца хуучух тера ду, и Къуръан шайн дахарехь цкъаллиг цкъа тӀе цу тӀехьаьжча эша а ца оьшу, и дагахь хууш, и дагахь хууш миллионашкахь буй, эзарнашкахь ца боху шуна ас, миллионашкахь бу дуьнен чохь бусулба нах. Миллионаш, миллионаш бу. Къуръан хӀунда дуьйцур ахь, Къуръан санна Ӏамо, дагахь Ӏамо атта хӀума дан а дац, Къуръан санна атта Ӏамо. Мелхо а цу Къуръанал а Ӏамо хала долу хьадисаш а цхьаьна дуккха а жайнеш, хьуна ягарйича цӀераш йовзур йоцу хьадисаш а цхьаьна дагахь хууш. АллахӀ, АллахӀ, АллахӀ лайш кху дуьнен чохь болуш бу. Тахана а цхьаьна, тахана а цхьаьна вай дехачу заманахь цхьаьна бехаш. Цундела бусулба динца беш болу тӀом, бусулба нахана тӀехь еш йолу гӀело, бусулба нахана тӀехь латтош йолу къизалла, таӀзар, и дерриге а ду цу керстанийн эрна. Дойур ду цара хийла цу тӀе шайн даьхнаш, хьажор бу цара шайн ницкъаш, хийла шайн синош лур ду цара дӀа, къахьоьгур ду цара са ца доӀуш, амма и дерриге а эрна дов церан. Эрна дов церан и дерриге а, хӀунда аьлча чеккхе юха а хьовзий цу бусулба нахана кхочушйолун дела, иза Делан ваӀда яра, иза Делан ваӀда яра, ткъа АллахӀ ма вац шен ваӀда йохош, إن الله لا يخلف الميعاد, АллахӀ шен ваӀда йохош вац, АллахӀ шен чӀагӀо йохор йолуш вац, ткъа АллахӀ чӀагӀо хӀун яра? والعاقبة للمتقين, ша и Делах кхийринчарна, царна чеккхе цаьргахь хуьлуш ю даиманна. Чеккхе ша цаьрга дӀалуш ю, хан-зама цкъа и денош, وتلك الأيام نداولها بين الناس, и денош керчадо оха нахана юкъахь. И денош керчадо оха нахана юкъахь, цкъа хӀокхунна кара доуьйту, юха вукхунна кара доуьйту, вовшийн зоьша адам, вовшийн тӀе а тосша адам, вовшийн таӀзарш, вовшийн къизалш лелор, и дерриге тӀехдолуьйту могуьйту ша, и хуьлуьйту ша, дожуьйту ша, делахь а зерхьам, зерхьам, адамаш вовшийн зерхьам, адамаш Дала бохуш дерг, Дала бохучунах адам муха тасало хьожуш, и тӀееана йолу сийсазло а тӀаккха, и тӀехӀоьттина долу хьал а тӀаккха, цу хьолах хьалха муха довла деза а вай, кӀелхьара муха довла деза а, дуьйцу вайна тӀаккха цу Къуръано, некъ вайна къеггина охьабиллина, цу некъа тӀе вай нисдаллалц, латтайо и гӀело, и сийсазло тӀехь лаьтта иза, Делан Къуръанах, цу Делан дашах, цу Делан низамах адам дӀахьевзича, и ша хир ду аьлла, хьалххе и хила а хилли, АллахӀа ша билгал динарг дара иза вайна. ХӀара аша леладахь, кхуза кхочур ду шу аьлла йолу сийсазло ю тӀекхаьчна лаьтташ ерг, ткъа и сийсазло дӀа муха ер ю некъаш а дийцина вайна АллахӀа. Амма коьрта вайна хаа дезарг даиманна мел чӀогӀа лаьтташ хьал, мел чӀогӀа гӀело умматехь хиларх, мел чӀогӀа уммат тахана орца, Дала орца доцуш уммат дисарх тахана, мел чӀогӀа бусулба нах, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадисехь ма-диццара, массара а догӀу акхароша санна, массара а тӀекеечча хир ду шен уммат баьхна долу хьал хӀоьттина лаьтташ, тахана вайн делахь а, шена дагадеанчо, шен като дагадеанчо ка бусулба нахах тухуш, дуьнен чохь массарна а, массо а агӀора а каечча лаьтташ, шен луучо шен луург деш, бусулбанех махкахь, бусулба нахана тӀехь, бусулба пачхьалкхаца лаьтташ и хьал иштта хир ду аьлла Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дийцина и хьал делахь а, делахь тӀаккха а, «ولا تقنطوا من روح الله», АллахӀ къинхетамах дог дилла йиш яц вай. АллахӀ къинхетамах дог дилла йиш яц, и тахана вай кхаьчна йолу сийсазло, вай кхаьчна йолу гӀело, цу гӀелонера вай хьаладовр дац аьлла, дог-ойла дагаян йиш яц вай. Бусулба нахана кхин толам хир бац, Деле хӀара бусулба нехан карара аьлла дог-ойла, и дог-ойла хьан дагаян йиш яц. Нагахь хьан и дагаяр а цхьаьна, и дагаяр а цхьаьна ду, ахь цу Делан къинхетамах дог диллар а цхьаьна ду, и керстаналлин агӀоне керстаналле хьо верзош, цу керстаналле чу хьо кховдош дерг АллахӀа Къуръано вайна и ма-дийццара. Цундела цу Къуръан дийцаршкахь АллахӀа синтеме до, синтеме до адамийн дегнаш, бусулбанех дегнаш синтеме до АллахӀа, оццул нуьцкъала дайа цхьаьна, оццул нуьцкъала дайа цхьаьна, التي لم يخلق مثلها في البلاد. Ахь ойла йе, АллахӀа муха боху: التي لم يخلق, церах тера берш АллахӀа кхоьллина а боцуш, оццул чӀогӀа нуьцкъала дай, оццул чӀогӀа онда догӀмаш, оццул чӀогӀа кураллица, боьхаллица, зуламат шайн хилла долу и Ӏад къам АллахӀа хӀаллак муха дира ца хаьа хьуна? التي لم يخلق مثلها في البلاد. Цхьанна а мехкашкахь АллахӀа цу тайпа нах кхоьллина а ма бацара АллахӀа. Оццул чӀогӀа хилла йолу пачхьалкх АллахӀа хӀаллак муха йира ца хаьа хьуна? Доьдайина дӀаяьккхира, бархӀ дийнахь хьийзочеран мох ца сацош, и ирх бохуш, ирх дохуш, и даккхий догӀмаш АллахӀа Ӏункар детташ, и кураллин догӀмаш АллахӀа Ӏункар детташ, гӀортош кегъеш, хӀаллакбина дӀабехира АллахӀа. БархӀ дийнахь хьийзочеран мох ца сацош АллахӀа, и шайн дерриге даьхнаш, аса хӀаваэхула лелаш, иза латтера хьала а даьлла, церан некъаш хӀаваэхь хилла моьттур дара хьуна, цу хӀаваэхь ирх даьхна церан дийнашца цхьаьна лелаш, АллахӀа цу кепара мехашца хӀаллакдина дӀадаьккхира и къам шен доьдайина, кхин церан цхьа а тӀаьхье кху дуьнен чохь хила а ца хуьлуш, кхин дӀа церан йийца тӀаьхье а йоцуш АллахӀа, церан дерриге хӀу хьаькхна дӀадаьккхира АллахӀа. Оццул нуьцкъала дай, тӀаккха цуьнах бусулбачарна синтем хила, и нуьцкъала дай, и онда герзаш долу нах, и зуламхой, и бусулба нахехь и гӀело латториш, кху дуьнен чохь и харцо лелориш, церан чӀир а эца, и Ӏад къам хӀаллакдина волу АллахӀ, и хӀинца волуш ма ву. Церан чӀир а эца, цара лелийна йолу харцо гина волу АллахӀан, хӀинца а цу АллахӀан гуш ма ю, хӀинца дуьнен чохь лаьтташ йолу, лелаш йолу харцо, бусулба нахехь лаьтташ йолу гӀело, бусулба нах деш долу доӀанаш а ма дац, цу АллахӀе дӀа ца кхочуш, делахь а АллахӀ хан луш ву, вицвелла Ӏаш вац. АллахӀ хан луш ву, шен хан тӀе ма кхаччина, шен хан тӀе ма кхаччина, тӀаккха ахь хьалдаьӀна са хьоьга кхин чу а ца озуьйтуш, и са хьан хьалаоьцур долуш, и иштта хӀора зуламхочунна и са дӀаоьцур долуш, ницкъ болуш АллахӀ, шен эскар доккха долуш, وما يعلم جنود ربك إلا هو. Цу АллахӀан эскарийн ницкъ, цу АллахӀан эскар ца девза хьуна, и АллахӀ ша цхьаъ воцчунна. Цхьана а дена ца девза хьуна АллахӀан эскар муха ду, АллахӀан эскар муха ду хаьий хьуна? АллахӀан эскаро, муха эскаро хӀаллаквира хаьий хьуна? Ша Дела ву баьхна волу Намруд муха вира? Муха вира АллахӀа хӀаллак ша Дела ву баьхна волу Намруд? Хьажалахь, Дела ву бахар совнах, хӀора дуьне тарих йолаелчхьана, хӀокху дуьненан тарихехь дерриге дуьненан паччахь виъ бен хилла вац, церах цхьаъ вара Намруд. Дуьненан паччахь волу Намруд чуьрк хӀун хила еза? Чуьрк хӀун хила еза, ойла ехьа? Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадисехь дийцина долу, цу чуьрк тӀома, шина тӀомах цхьана тӀоме хӀара дуьне кхочушдалахьара, керстаге хин къурд бойтур ма бац ша баьхна йолу и чуьрк тӀам, оцу кепара АллахӀа шен аялшно шен масал далийна йолу, и шен тӀомаца масал далийна йолу и чуьрк, и чуьркаца АллахӀа хӀаллак муха вир вара дуьненан паччахь? Ойла ехьа, цунна цхьа а ядерный ца ийшира, цунна цхьа а дронаш ца ийшира, цунна цхьа а даккхий эскарш ца ийшира, цунна цхьа а и дер дӀа мел дерриг ца ийшира. АллахӀа шен цхьа чуьрк яхийтира цунна. Ша ерриге а цунна ха деш йолу, и ерриге а цунна къевлина йолу гӀаппаш дӀа а йоьссуш, и ерриге а цунна ха деш йолу эскарна юккъехула а йолуш, и цунна дерриге а гонаха болу ницкъ, и берриге ницкъ цхьанна чот ца еш, цунна гонаха мел лаьтташ долу эскарах цунна цхьа а мах ца хадош, и чуьрк яхана, оцу дуьненан паччахьан мер чу яхана, цу чуьрко хӀаллаквира дуьненан паччахь, ойла ей, وما يعلم جنود ربك إلا هو. Цу АллахӀан эскар ца девза хьуна, и ша цхьа АллахӀ воцчунна. Цу АллахӀан эскар иштта ду хьуна, АллахӀа шен омра динчул тӀаьхьа, АллахӀа шен эскар хьажийначул тӀаьхьа, и муьлхха паччахьанна, и муьлхха пачхьалкханна, и муьлхха эскарна АллахӀа шен эскар хьажийначул тӀаьхьа, и АллахӀан эскар юхатоха вац хьуна цхьа а хӀокху дуьнен чохь, цхьа а ницкъ бац хьуна хӀокху дуьнен чохь АллахӀан эскар юхатоха, и АллахӀан ницкъ сацо, и АллахӀан эскар юхатоха, цу АллахӀан ницкъах, цуьнан эскарах кӀелхьарвала ха деш, я гоба, я герз, я чу ваха къевлина гӀап, цхьа а хӀума дац хьуна, иштта цу кепара ду и чаккхе, делахь а зуьйш адам, адам зуьйш АллахӀа цу кепара зерш нисдо, Амма чаккхе даиманна хуийла, хӀора бусулбан хуийла, والعاقبة للمتقين. И чаккхе Делах кхийринчарна, муъмин нахана, Дела Дала бохучун тӀехь чӀагӀбелчарна, элчан суннатехь нисбелчарна, царна и чаккхе хуьлуш ю шуна. Амма цу элчан суннатера цхьа ког а, цхьа гӀулч а цу элчан суннатера дӀа ма хьевзинехь, тӀаккха АллахӀ тӀетосуш ю и сийсазло. А меттехь тӀетосуш ю и сийсазло. Муха хилира, муха хилира ойла е ахь, Ухьуд-гӀазотехь хьалхаваьлларг берриге а элчанаший, берриге а пайхамараллий эла волу мелхо, дерриге а адамийн эла волу Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, уггар сийлахь, уггар сийлахь элча, уггар АллахӀ вазвина элча Мухьаммад волчу хьалхаваьлларг цу эскаран, цу эскар юкъахь Абу Бакарар, Ӏумарар, ас кепара Делан эвлияаш, Делан гергара нах, беза асхьабаш болуш, ас кепара долу эскар муха оьшур дара керстанна хьалха? Муха оьшур дара иза? Муха уьш керстанех толам хир бара царна тӀехь? Хилира, хаьий хьуна, цу тайпа долу хаттарш кхолладелларий цу бусулбанех цу асхьабаший: «أنى هذا», муха хили кху тайпа дерг? Муха ийши вай? Муха кху тайпа дерг хила йиш яра вай? ХӀинца Бадрунгахь хӀорш ма бу, нийса дӀадаханчу шарахь, нийса дӀадаханчу шар Бадрунгахь тоьлла хӀорш ма бу, цхьа а тӀеман кечам боцуш, я цхьа а эскар агӀор, я даьхни агӀор, я тӀехуучунца цхьана а хӀуманца тӀеман кечам боцуш арабевлла бахана боллушехь, арабевлла цу кепара бахана боллушехь, тӀеман дуьхьал деана долу эскарна хьалха, тӀеман дуьхьал деана долу цу Бадру эскарна хьалха, цу юкъара иттех генерал вуьйш, цу керстанех эскар юкъара цига вийна вара вай хӀинца вийцина волу Абу ЖахӀла, ас кепара баккхий кхиамаш бина. 70 церах йийсаре веш, 70 церах вуьйш асхьабаш, цхьа масех бен кхалха а ца кхелхаш, ткъа хӀорш церан дукхал аьлча, вуьйш эзар, хӀорш цхьа кхо бӀе масех бен ваъ воцуш, ас кепара цхьана кепара цхьаьна дуста йиш йоцуш долу ши эскар вовшахкхетча, толамах чекхбевлла болу, хӀинца даханчу шарахь чекхбевлла болу хӀорш, хӀинца Ухьудехь, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, юьхь ятӀош, сийлахь юьхь, цу юьхьах сийлахь элчан юьхьах, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цӀий доккхуш, цу элчан цӀий лаьттах Ӏанош, цу элчан церг кагош, и элча вийна аьлла нахана юкъахь даьржаш, эскар хьере хуьлуш Ӏадош эскар, элчан эскар, иштта церах цхьаберш дӀабовдуш Мадинат агӀор, оццул хьал церан Ухьуд-гӀазотехь хӀоттина, муха хилира хаьий хьуна и дерриге, и дерриге мичара даьллера хаьий хьуна, цунах дукха цецбевллачу асхьабаша бахара, муха хилла хӀара тайпа дерг вайна тӀе, муха хӀокху кепара хьал хӀутту вайна тӀе, хьалхаваьлларг вац вайн сийлахь элча, кхуьра эскар дацара элчан эскар, Делан байракх айбина дац вай, Делан элчан тӀехь хӀиттина дац вай, вай эша а йиш яра тӀаккха. АллахӀа Къуръан чохь хьоллехь жоп луш царна, хьоллехь жоп луш царна, аша динарг бахьана долуш дара, кхин хӀума дацара-кх. Аша динарг дара-кх, а хӀун динера аша, хӀун динера аша? Асхьабашка хоьтту, цара динарг дара, элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дина долу цхьа омар, цхьа омар, цо дина долу цхьа дош, и цхьа дош кхочуш ца дина аьлла. Ши дош дацара хьуна кхочуш ца динарг, ши омар дацара хьуна кхочуш ца динарг, цхьа омар элчано, хӀо метта совца аьлларг ца севцира. Бацара хьуна ца севцарш дин эскар, я элчано дӀахӀиттийнарш берриге а бацара хьуна. Царна юкъара, царна юкъара цхьаберш бара-кх. ТӀаккха АллахӀа тӀедаийтина дара и царна тӀедеанарг. ТӀаккха кхаьчна бара и эшам цаьрга кхаьчна болу. АллахӀа дарс деш вайна цу дерригенах, вайна хьехам беш, вайна цунах масал эца, АллахӀа къематде кхаччалц доьшуш лаьттар долчу Къуръан чохь дийцира цуьнан Дела, и дийцар мичара ду и хилларг, шуьга шайггара ду-кх, аша динарг бахьана долуш ду-кх, элчан бӀоста ца девлира шу, тӀаккха кхин муха хилар я сатийсар аша? ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا. Делан динах дӀахьаьвзинчун дахар хала дийр ду ша, ца бохура цу АллахӀа. Ткъа шу ца хьаьвзинера цу АллахӀа элчан омранах, дӀа ца хьаьвзинера шу. АллахӀа элчано шайга аьлларг, цо ма боху кхочуш ца деш, дӀахьаьвзинарш шу дацара. Аццара хилира-кх шуна эшам, аццара дӀадара-кх иза и дерриге а. وتلك الأيام نداولها بين الناس. Делахь уьш цхьа денош ду, иштта хьийзош оха нахана юкъахь. Цкъа шуна хуьлу толам, юха шуна хуьлу эшам, иштта ду уьш, вовшийн зуьйш шу АллахӀа, шина хьолехь а, толамехь а зуьйш ду адам, эшамехь а зуьйш ду адам, ницкъ болчу хенахь а и адам зуьйш ду АллахӀа, и адам гӀелоне дирзича тӀаккха зуьйш ду, вуьшта аьлча, цу АллахӀан деш Ӏибадаташ ду, толам хьоьгахь болчу хенахь бен, Хьоьга дан а ца луш Ӏибадаташ ду цу АллахӀан. Иштта АллахӀан деш Ӏибадаташ ду, гӀело тӀееача бен, хьоьга дан а ца луш долу Ӏибадаташ ду АллахӀе. Иштта и Ӏибадаташах цу дерригена чухула хьо чекхваккха. И цу дерриге Ӏибадатах хьо хьакхавалийта, цу дерриге Ӏибадат юкъахь хилийта хьан дакъа, зе а зе АллахӀ, кхидӀа биснарш, биснарш зе а зе, баха а баха АллахӀ, кхидӀа цхьаберш даржашкахь лакха, важа берш жоьжахатенахь къоргене, иштта цу кепара дара АллахӀе хьикматаш, цу кепара дара, амма даиманна дагахь латта дезарг: «والعاقبة للمتقين», чаккхе иза Делах кхийринчарна ю даиманна. Бусулбачарна бен чаккхе йолуша цкъа а дирзина а дац, цхьа а зулам, цхьа а пачхьалкх, цхьа а ницкъ дай кху дуьнен чохь церан чаккхе хилла яц, чаккхе бусулба нахехь йолуша а бен, чаккхе и бусулба нехан карахь болуша а бен толам, чаккхенехь ойбуш йолу байракх дӀатухуш ерг бусулба неханиг йолуша а бен, цкъа а хӀокху латта букъа тӀехь хилла дац. Хаа лаахь, дӀаеша тарих, массарна а ю вайна. وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Иштта цу тайпа долчу дийцаршах вайна масал хила, вай эца дезаш долу масал цу Къуръанах. Иза уггар хьалха, уггар коьрта дерг. Дегнаш синтеме дан, и чаккхе бусулба нахана юй, Делан къинхетамах дог дилла бусулбачо ца дезий хьал мел гӀийла далахь а. Бусулбачарна тӀехь доккхуш долу дечиг, и мел хала далахь а, и ла ловчарна, и га гучарна далахь, Делан хьикматаш кхин а даккхий ду. ХӀунда аьлча АллахӀе лаамаш цу тӀехьа, уьш шен кепара бу. Цу дерригенна тӀе вай кхуьур дац. Далахь вайна кхачо ерриг АллахӀ вайна довзийтина, билгалдаьккхина, охьадиллина. Зоь АллахӀ цу тайпа долчу хьолаца адам ца дайтархьама, хьоьга къамел кхана цу эхарте дӀакхаьчча, ас иштта хьал нисделлехь, ас къаьхьа де дийр дара. Цу кепара сийсазло йолчу заманахь со ваьхнехьара, со-м велла дӀаваьлла хир вара. Ва цхьана бусулбатан тӀехь и сийсазло гуш, бусулба зударшна, берашна тӀекхийдаш хьал гуш дуьнен чохь ваха, со-м вахалур вацара. И деза къамел хьоьга ца дайтархьама, хьуна хьо вовзийтархьама АллахӀа хӀоранна а мур хьовзабо иштта. Иштта муьраха АллахӀ хӀора а воккху шен дахарехьа, шен жималлехь хуьлийла иза, я шен къаналлехь хуьлийла иза, хӀора а воккху АллахӀ цу муьрах чекх. Бакъ верг мила ву, мила вац хаийтархьама, АллахӀана-м хууш ду иза хьуна хьайна вовзийтархьама, хьо кхана къематдийнахь дӀакхаьчча суна ца нисделлера, сан замангахь и нисделлехь ас къаьхьа де дийр дара хьоьга ца бахийтархьама. Тамашийна до тохур заманахь хилла долу хьолаш, цаьргахь лаьттина йолу сийсазло, жайнашкахь и, я тарихехь ахь йоьшучу хенахь, хетар дара хьуна цу тайпа дерг хьайн замангахь хьуна тӀе кхочур дацара, цхьа масех шераш хьалха хьо и еша хӀоьттича. Хьан вогӀий керстанех эскархочо цхьана шен новкъахь дуьхьал кхетта волчу бусулбан, шен новкъахь дуьхьал кхетта волчу бусулбан ша цхьана агӀор цо оьгӀаз вахийтича, и тоьхна вен шен керахь герз ца хилча, собар де хьо метте дӀахӀотта, со до сайн чу вахана герз а дохьуш хьан валлал, со кхара меттах дӀа ма валалахь, олий, и керста эскархо дӀавахча, и юха валлалц и бусулба цигара ког дӀабаккха ца ваьхьаш. Ахь ойла е, хьала а вахьа, и хьан веача вуьйш вуй хаьа, хӀинца вада хьанна хаьа, кӀелхьара вала а там бу. Дукха чӀогӀа йолчу сийсазлоно, дукха чӀогӀа тӀебеана болчу кхерамо, ша чу вахана герз хьан даллал, со кхара меттах ма валалахь аьлча, и меттах вала а ца ваьхьаш, паргӀат шен чу а воьдий, шен герз а оьций, хьан а вогӀу керстачо, тухий и ви бусулба вен вей дӀавоьдуш, оцу кепара долу хьолаш ахь тарихехь доьшучу хенахь моьттур дара хьуна, цу тайпа дерг хьайна тӀе нисделча ахь къаьхьа де дийр дара. АллахӀа нисдина иза тахана тӀе вайна. АллахӀа цу деношка даьхна вай, и ас-со ца бахийтархьама вайга. Вайна ваьш довзийтархьама, Вайна ваьш довзийтархьама. До МуӀтасим дийцарехь, цхьана зудчо ва исламах аьлла мохь тоьхча, цо дина долчу арзнах, цо кхайкхина долчу кхайкхарах жоп луш гӀаьттина йолу бусулба пачхьалкх, боьха паччахь ша воллушехь, имам Ахьмад хьийзийна, боьха зуламе паччахь ша воллушехь, амма бусулба дин тӀе кховдарий, иман кхуьйдуьйтур дац аьлла, оццул доккха эскарца шен, ницкъаца шен, оьгӀазлонца шен, шогаллица, къиза кехат цу керста паччахье язош, и гӀаьттина долу и хьал, и доьшучу хенахь, ай, хьан дийр дара, и къаьхьа де бусулба зудчун тӀе куьг хьадича аьлла хьуна хетар дерг, хьуна вовзуьйтуш ю хаьа хьо мила ву. И боьха хилла волу, и зуламе хилла волу паччахье а кхочуш дуй теша тахана вай хьал аьлла, хьуна хаийтархьама, хьайн меттиган, хьоьга хьайга охьахаийтархьама хьо хьайн метте, хьайн меттиг мичахь бу, хьуна гайтархьама АллахӀа, бу хьуна тахана бусулба зударшна тӀе кхийча, берашна тӀе кхийча, массо а агӀор, тӀе кховдаза дисина цхьа а хӀума а доцуш. Иштта дӀадехха и дерриге а зераш ду уьш. Вай хӀора а шена вовзийта, шена вовзийта, ша шена. АллахӀана ца оьшу, АллахӀана девзаш ду вай. Амма вайна ваьш довзийта вай хӀора а, вешан бусулба динах лош долу дагаца, бусулба динаца кхочуш болчу баланца, бусулба динан деш долчу гӀоца аьлла долу дашаца дина а, олуш долу дашаца дина а, цу бусулба динан деш долчу гӀоца а цхьаьна зуьйш ду вай АллахӀ. Зуьйш ду вай чӀогӀа доккха долчу зерах чекхдовлуш ду. Тахана санна кепара долу зер дадеаний те умматан тӀе аьлча, хьо ма мотталахь, и зер ду вайгахь лаьтташ йолу гӀело, вайна тӀехь йолу сийсазло, вай хьийзадар, дайар, таӀзарш, ца дуьйцу вай и хьал. И хьал ца дуьйцу вай. И хьолаш кхин чӀогӀанаш а даьхкина хьуна, кхин къиза а даьхкина хьуна, умматехь тӀехдийлина хьуна. Дахка а даьхкина, тӀехдийлина, цул тӀаьхьа юха а гора хӀоттийна уммат вай ма-аллара. Амма вай юьйзу дуьйцуш долу хьал, тахана вайна кхаьчна долу зер, массо а агӀор, массо а адаман, массо а адаман аьтто а болуш, ислам дин дуьхьа, ислам дин дуьхьа цхьаъ дан, массо а де, тахана цхьана а де, сан аьтто бац, сан ницкъ белар, соьгахь делар ала, цхьана а де, воккха, жима, стаг, зуда, бер, къанвелларг, жимма, цхьана а де аьлла дош долуш, массарна а АллахӀ аьтто бар дуй хӀора замангахь, хӀара ю чӀогӀа зере зама. ХӀара ю чӀогӀа кхераме зама, кху замангахь санна кхерам хилла а боцуш. ХӀунда аьлча кху замангахь АллахӀ вайна тӀехь хӀоттош долу хьуджат, АллахӀ вайна тӀехь кӀелхьардовла ца дуьтуш, вайна вай багош цу къематдийнахь дӀакъовла вайна хӀиттош йолу билгалонаш, иза онда хӀума ду. Кхетарг кхета, ца кхетачунна тӀех долу, амма къематдийнахь массарна а цига хьан гучудолу. Къематдийнахь хьесапан дӀавора а ша-ша воккхуш, АллахӀан хьалха хӀоьттича, тӀаккха меттигехь хӀора а охьакего, оцу меттехь хӀораммо а шех лаьцна жоп дала деза. Сан ца хилирий, сан аьттой, сан диш яцарий, суна ца хаарий, чекх ца довлу, тилпо замангахь хӀетта, тилпо замангахь далора хьоьга дуккха а, хӀун дира ахь? ХӀун дира ахь бусулба нех, бусулба динаца, бусулба нахаца, цу бусулба агӀор, цу бусулба агӀор, ерриге а агӀо цхьана чӀишлахь йисинчу хенахь, оцу хан чохь и бусулба агӀо айба, и бусулба агӀон, цуьнан агӀор сурт хаздан, и бусулба агӀор нехан бӀаьрг тедо, цу агӀор яхийта, цу тӀехь нехан терго хилийта, хӀун дира ахь? Мичахь дош элира ахь, мичахь байракх айбира ахь, мичахь куьг айбира ахь, мичахь йоза яздира ахь, мичахь хӀун яхьийтира ахь, мичахь хӀун даржийра ахь интернет чохь, мичахь хӀун дира ахь, хӀун дира ахь? И аьтто, суна ца хаарий, со вацарий, суна со молла вацарий, и тӀех дер долуш дац. И хӀокху заман АллахӀ хьуджат хӀоттийна. ХӀокху заман санна доккха хьуджат хӀоттош ханна кху ислам тарихехь хилла а яц, цундела зере дилча, уггар чӀогӀа кхераме зерах чекхдовлуш ду вай. ХӀокху умматехь лаьтташ долчу хьолан юкъахь муьлхачу агӀор бусулба динан соьгара хӀун пайда бер бара те? И бусулба динна нехан муьлха ойланаш, муьлха агӀор ас хӀун дича, хӀун аьлча, я мича гӀулч йича, я хӀун агӀо лехча, и бусулба дин агӀо реклама соьгара хир яра те? Муьлхачу агӀон и бусулба динах дерг хезар дара те соьгара, марзлур дара те кегийрхошна, гур дара те иза, нахана и чудуьжур дара те, тӀекӀавийр вара те цу бусулба дин тӀе, муьлхарг схьакхойкхур вара те, муьлхарг цу суннатехь чӀагӀвийр вара те, муьлхачун нийса некъ гойтур бара те, муьлхарг цу харцонах юхатухур вара те, муьлхарг дира ахь, хӀун дира ахь, муьлхачахь хӀун дош элира ахь, хӀун гӀулч йира ахь? А и аьтто хаийла хьуна массарна а бу. Массарна а. кху заманахь Ӏелам нехан массеран барт хилларг, тахана Делан динаца долчун тӀехь дакъа лацар, иза фарз Ӏайн бохург ду, хаьий хьуна? Воккха, жима стаг, зуда, балхахь верг, некъахь верг, миска верг, хьолада верг, бизнесмен верг, тӀемало верг, массарна тӀехь ду бохург ду. Массарна тӀехь ваджиб ду, фарз Ӏайн ду боху кху заманахь Ӏелам нехан цу динаца долчу хӀуманна юкъахь дакъа лацар массарна а. Муьлхачу маттахь, муьлхачу махкахь, муьлхачу агӀора а хӀораммо шен ницкъ кхочучуьнца, шеца далучуьнца, ша волчу меттехь, ша лелачу некъашкахь дац и бохург, цуьнан маьӀна верриге а хила веза хӀокху тӀе хьалаволуш бохург дац, пайхамар а ца гӀиртина верриге хӀокху тӀе хьалаваккха дац и бохург. Мелхо а, хьан минбар хьо волу меттиг ю, хьо балхахь, хьан минбар хьан болх бу, хьо доьшучехь, хьан доьшу меттиг, и хьан минбар ю, иштта кхидӀа. Хьо базарахь, хьан базар ю хьан минбар, иштта кхидӀа дех. Цундела зерра дукха чӀогӀа доккха ду. Ткъа кхелхаш берш АллахӀ дӀаоьцуш долу синош, уьш дац эрна доьлхуш. Уьш эрна доьлхуш дац, иза а цкъа ма моттийла хьуна. Иза АллахӀана шахӀидаш бан лаьа цхьаболчарах. «ويريد الله أن يتخذ منكم شهداء». АллахӀана лаьа шух шахӀидаш бан боху. Шух шахӀидаш бан лаьа АллахӀана. АллахӀана шух цхьаберш шахӀидаш хуьлийла лаьа, и шахӀиди даржа деш, и шахӀиди даржа кхочун берш дуккха а хуьлийла лаьа АллахӀана. Тахана хьуна схьагуш къизалла елахь, бер дуьсуш, зуда юьсуш, вада вуьйш шен доьзална хьалха, и ерриге къизалла елахь, амма иза, иншааллахӀ, дикаче кхочуш ву. Иза, иншааллахӀ, АллахӀ шахӀиди дарже кхачавойла уьш хӀора а, цу Палестинехь, кху дуьнен чохь массо а меттехь кхелхаш болу бусулба нах, цу керста наха хьийзош болу нах, АллахӀ лойла царна массарна а и шахӀиди дарж, АллахӀ толадойла ислам дин, АллахӀ гойтийла вай бӀаьргашна и толам, ислам дин байракх кху латта букъа тӀехь дӀахӀуттуш АллахӀ гойтийла вайна, АллахӀа бусулба нахера оьцийла гӀело, сийсазло дӀа, и вайгара дӀаэца АллахӀ вай нисдойла шен дин тӀехь, элчан суннатехь. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.